Salut, bienvenue à toi dans cette nouvelle vidéo. Petite info, cette vidéo c'est la suite du voyage que je t'ai partagé la semaine passée. Donc je te conseille d'aller voir la partie 1 pour comprendre ce que je fais aux Pays-Bas au plein milieu de mon semestre d'université. La semaine passée, je t'avais laissé après notre visite du centre-ville d'Utrecht. On avait découvert ces rues entremêlées de canaux et après ça, comme des bons locaux, on a pris nos vélos pour aller en direction du jardin botanique. Là, on va visiter le jardin botanique de l'université. C'est un énorme jardin botanique avec plein de plantes, jardin botanique. Mais il y a aussi une énorme serre tropicale et ça on aime bien. Il y a plein de cours d'eau aussi, de petits canaux entre les plantes. On va découvrir ça. Ça va être cool. Voilà, on est à l'entrée de la serre tropicale. Oh, j'adore tellement, c'est tellement magnifique. C'est vraiment magnifique, les serres, il y a vraiment une diversité de plantes incroyable, il y a plein d'orchidées en fleurs pour ceux qui aiment un peu les plantes. Franchement, ça vaut vraiment la peine, c'est 4 € l'entrée à peu près pour les étudiants et donc c'est vraiment incroyable. Il y a même un papillorama, donc on va aller voir la serre aux papillons. Ça y est, c'est 5h moins 10, on quitte le jardin botanique, c'était vraiment hyper cool, on a beaucoup apprécié, il est fait dans un ancien fort de la Première Guerre mondiale, donc c'est hyper intéressant et hyper beau de voir ça là-dedans. Je vous conseille si vous venez à Utrecht, franchement, venez voir ce jardin botanique. Maintenant, on va prendre les vélos, on va retourner en ville et on va essayer de déguster 2-3 trucs. Un petit peu typique de là et je vous montrerai ça en vidéo bien évidemment. On est chez Febo, c'est un petit peu le fast-food de la nourriture néerlandaise et on va goûter ça ce soir. Donc on va prendre un peu des petits trucs et on va goûter. La petite... Oh, c'est tellement gras. Ah, c'est chaud. Oh, c'est tellement chaud. On va goûter la fricandelle. C'est pas la meilleure, je pense, parce que c'est vraiment un fast-food, mais au moins j'aurais goûté. C'est de la viande, quoi. Oh non, c'est de la saucisse de veau. C'est tellement ça. Ça a le même goût que la saucisse de veau pour ceux qui connaissent. Pour les Suisses, hein. Deuxième petite dégustation, ça s'appelle un cassoufflé. C'est une sorte de petit fourré pané. On va goûter ce que c'est. C'est bon aussi. Il y a du fromage dedans. C'est un peu comme un délice. Franchement, c'est un délice. Ça passe bien. C'est pas la meilleure qualité, je pense, mais ça passe bien. Nina, elle a acheté des super belles chaussures. C'est sur ces belles chaussures et ces belles paroles qu'on va reprendre les vélos. On va rentrer à la coloc de Nina parce qu'on est crevé. Moi, je suis encore crevé de ma nuit dans le train qui était, comment dire, avec un peu de sommeil. On est samedi après-midi, on va partir faire un petit tour en ville. Ce matin, on a bien bossé. Nina a travaillé un petit peu sur ses cours. Moi, j'ai fait du montage. Et là, on va explorer un peu la ville, voir ce qu'il y a à voir. Peut-être faire quelques magasins. On va voir. Let's go! Comme d'habitude, on va prendre les vélos et c'est vraiment incroyable. Là, il fait vraiment chaud. C'est vraiment les premiers jours du printemps. Ça fait tellement du bien. Et c'est tellement cool d'être en vélo comme ça. Pour commencer, on est allé dans un énorme magasin de deuxième main, il est énorme, il y a un deuxième étage comme ça et c'est au kilo, ça va être incroyable. J'ai pris tout ça et c'est tout par couleur, donc je vais direct au coloré et tout, il y a vraiment tout, c'est sur 2 étages, c'est énorme et c'est vraiment trop stylé, en plus c'est au poids donc peu importe ce que tu prends, tu sais le prix que tu vas payer. On sort maintenant du magasin, c'était vraiment trop bien. On est resté super longtemps, on a regardé plein d'habits. On a assez de fait de magasins pour aujourd'hui. Là, je pense qu'on va aller découvrir un petit peu la ville, les canaux.
Joyeux matin pour cette dernière journée aux Pays-Bas. Je vais aller courir parce que j'ai quand même un Ironman à entraîner et pour l'instant j'ai pas beaucoup fait d'entraînement ici, j'ai plutôt profité, donc on va aller courir ce matin. Et voilà, petit fractionné d'1 heure à faire. En plus il fait beau, il fait chaud, donc je peux être juste avec un petit t-shirt manche longue, ça va être cool. Ça y est, on est parti pour ce dernier jour aux Pays-Bas. Aujourd'hui, on va aller sur une grande tour. On a rendez-vous à 11 h pour monter tout en haut. Pour une fois, enfin voir la vue parce que, en fait, c'est assez bizarre. Moi qui suis suisse et qui a l'habitude d'avoir des points de vue, là, tu vois jamais plus loin que les maisons. On voit jamais loin, on voit jamais l'horizon. Et là, ça va être cool de monter et de voir un tout petit peu depuis les airs qu'est-ce que ça donne les Pays-Bas. Donc, let's go. C'est sur cette tour qu'on va monter. C'est la tour que je vous ai présentée l'autre jour qui était reliée, en fait il y a un clocher d'église qui était relié à une église qui s'est fait défendre, qui s'est fait détruire et puis après du coup elle est restée seulement une tour et puis on va aller voir ça. C'est tout petit hein. 400 marches les gars. Et là on voit bien c'est le reste de l'église et tout ça a été détruit. Bon les gars, on monte tout en haut là. Et ça devient de plus en plus tortueux, c'est tout serré. Les marches elles sont toutes petites. Mais la vue elle va en valoir la peine, c'est incroyable. On est arrivé. Oh là là. Oh là là, la dinguerie. Ça c'est déjà le haut du clocher, on a vraiment pu monter tout en haut, c'est vraiment ouf, on voit tout à l'horizon mais il y a rien quoi, il n'y a pas de montagne, il n'y a pas une colline et on voit juste l'horizon qui se perd et c'est les nuages et la visibilité qui diminue en fait, on voit plus rien après, c'est ouf. Et voilà, on est redescendu de la méga tour, c'était super cool. Elle fait 112 mètres de hauteur. On a vraiment pu bien voir tout l'horizon autour, c'était hyper cool. Maintenant, on va aller manger des petites frites, je pense. Let's go! C'était vraiment beau, trop bien. On a pris des petites frites pour le midi. Elles ont l'air trop bonnes, avec une petite sauce à la truffe. La sauce à la truffe, franchement, c'est la vie. De retour dans le plus grand parking du monde et je vais prendre le train de nuit pour rentrer chez moi. Mon train est capoute, il est erreur mécanique, il est pas là quoi, il y a pas de train donc on va voir ce qu'on va peut faire mais peut-être je reste jusqu'à la semaine prochaine. Mon train est bel et bien annulé. Donc j'ai été au centre information, j'ai reçu une correspondance demain. Du coup, une nuit de plus à Utrecht. Du coup je reste là et je rentrerai demain, c'est n'importe quoi. Et il a juste été annulé, supprimé, plus de train. Ça y est, on est le lendemain matin, il est 6 h 38 et j'espère que cette fois mon train sera là et que je pourrai partir. Même si c'était chouette de rester une nuit de plus, là je suis prêt à partir. On va voir ça, let's go. Bon voilà, ça y est, c'est sur ça que se finit cette vidéo. J'ai réussi à prendre le train. Là j'ai un peu de retard, j'espère que je vais réussir à prendre mes changements à Francfort et tout. Mais je pense que je vais terminer cette vidéo là. Elle a été assez longue, avec des rebondissements et plein d'aventures. J'espère que vous avez apprécié cette vidéo. Laissez un commentaire, abonnez-vous, donnez-moi un retour, qu'est-ce que je pourrais améliorer, qu'est-ce que vous avez aimé, voilà.
Je vous dis à la semaine prochaine pour une prochaine vidéo. Je vais continuer mon entraînement Ironman. J'ai hâte de vous partager ça. J'ai hâte de reprendre ça. Ça va être ouf. Abonnez-vous. Et voilà. Profitez de la vie. The local train to Neustadt via Freiburg-Birke, starts at Himmelreich, departure 1510, platform